Amigos, voy a reparar una maceta. Miren, lo único que usé fue mi taladro y el disco para cortar metal. Entonces puse algunos tornillos allí, quité un poco de el resto de cemento que estorba para ponerle pegamento. Voy a usar este tipo de pegamento. Y pues nada, solo quería mostrarles para que esté más seguro, esté más firme. Fácil y rápido. Bye.